Arzan úy-jaylardı kórsetiwde dawam etemiz. 480 million, qaytamız, kelisemiz. Izinde krediti joq, qalatuǵın zatları bar. Tolıq remontta turıptı, bir bólmesinde remont nol. Kalinin kóshe, aeroportqa jaqın jeri, Griboedov edi. Mınaw qanday, minekey, bul jeri 60-tıń jolı boladı. Ázizler, Qazaqstan Respublikasına kóshiw múnásibeti menen satılıp atırıptı. Kolodec mına jerde, usı jerden kelinedi. Úy usılay baslanadı, minekey, appaq bolıp turıptı. Minekey, ele mına bir traplardı alıp ta ketpegen eken. Reń berilgen, zor, jaqsı jaǵdayda remontta turıptı. Hár qanday úlkenliktegi bir avtokólik sıyadı. 6,5 sotix boladı. 6,5 be edi, 6 ma? 6,5 sotix maydanda tórt xanalı úy. Minekey, ázizler, úydiń baslanıw bólimi usınday boladı. Shep qolda miymanxana boladı. Aytqanımday, remont joq, nol. Qálegendey etip ózlerińiz islep alasız. Tóbesiniń bastırılıwları usınday. Sıbawda turıptı. Qay dárejede sartastan qalanbaǵan, fundament quyılǵan. Bul tazalıq buwını dep aytıladı. Júdá keń boladı, ájayıp boladı. Biraq ózińiz islep alıwıńız kerek. Hámme suwların, shomılıw ornı, hájetxananıń hámme zatları tastap ketilgen, minekey. Bul tárepte asxanası boladı, tóbeler appaq, натяжной potolok, reń berilgen, jaqsı jaǵdaydaǵı úy. Termit joq bul jerlerde. Centr, bul báribir centr, ázizler, minekey. Fundamentlerin kórip alsańızlar boladı. Sırtqı tárepi kómilip, styajka menen sál netip qalǵan eken, sonıń ushın sırttan kórsetiw imkaniyatı joq. Artqı tárepinen kórinedi, minekey. Júzimi bar, jaqsı. 6,5. Mıyaqta kórsettim ana. Kórset dep atırıptı. Sırttan, minekey, mıyaqtan jáne kórsetemiz. Zaldıń ish betinen kórdińiz miymanxananıń. Minekey, ájayıp. Ne ekseń, shıǵa beredi, ónimdarlı jerler. Centr, bul báribir centr degen jerine kelip turıptı. Minekey, úydiń eń tiykarǵı bólimi usınday bolıp turıptı, ájayıp. Oboylar taza, jaqında remonttan shıqqan, toqların da bir qatar islep shıqqan, pollar kraskilengen, kraskiniń iyisi ele tolıǵı menen ketip te úlgermegen, aynalar 100% akvadan taza etip qurılǵan, taza islengen, kotyollar islengen tazadan, ıp-ıssı bolıp turıptı úy. Eń tiykarǵı bólimniń eń tiykarǵı bólimindegi úsh xananıń jayǵastırılıwın, kombinaciyasın bir-bir kórsetip beremiz. Bul jerde de tolıǵı menen 100% remontta turıptı, ele lyustraları da qatırılmaǵan eken, minekey, oboyları jıltırap turıptı, jaqsılap basa qoyǵan eken. Keńshilik, marhamat. Bul tárepte bolsa, minekey, lyustrası bar. Bul jaqtıń da oboyları taza, tap-taza, kraskilengen. Ájayıp. Bul jerde, bul tárepinde balalar jataqxanası boladı. Mine, usınday tap-taza, tap-taza, ájayıp, minekey. Remont, remont, remont. Úydiń eki kemshiligi bar. Úydiń eki kemshiligi bul tazalıq buwının islep alıw kerek hám miymanxananı islep alıw kerek. Sonıń esabına 480 million, qaytamız, kelisemiz degen másele ketip atırıptı. Jáne mine usınday qurılıs materialların da alıp qoyǵan eken negizi. Mınaw cement pe, bir nárseler ǵoy qullası, ya? Sonday, tek mına bir jerdi. Sırtı jaǵı kómilgen dep. Kómilgen dep ayttım, artqı tárepinen hámme zatların kórsettim. Minekey, jaqsı. Qazaqstan Respublikasına kóshiw múnásibeti menen satılıp atırıptı. Jaqsılap bastırılǵan, aytılatın zatlardıń bári aytıldı, kórsetiletuǵın zatlardıń bári kórsetildi. 480 million, kelisemiz. Kelisemiz deydi, minekey. 50 kodı menen 998 19 77 nomerine baylanısıw arqalı 6,5 sotıxlı, tórt xanalı, zor. Altı xanalı. Altı xanalı dep aytılmaydı. Bul esaplanbaydı hám de bul koridor esaplanbaydı. Adam uyıqlaytuǵın bólmeler, yaǵnıy tórtew, ulıwmalıqqa esaplaǵan waqıtta altı, awa, sonday boladı. Bizden uzaqlaspań, arzanların kórsetemiz, maqulların kórsetemiz. Qullas, alıw kerek, paydalanıw kerek, orayda jasaǵan basqasha bola beredi. Keyingi videolarda kóriskenshe, saw, salamat bolıńızlar. Minekey kóshesi.